Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 k'awꞈ September pa 19 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka neˉ 25 te leh 26 hpehꞈ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ lehˬ, Sawˉluꞈ htaꞈ ca tuˬ Taˍsuˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Aˍtiˉawꞈ venˇ lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, teˇ hk'awꞈ hk'a zuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh hpawnˬ daꞈ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, Aˍtiˉawꞈ venˇ lo awˉ lawˉ k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ awˬ meh a shu meh laˇ ve le. Heˍlaˍsaˆ ve maꞈ yaˇ taꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le shu hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˉ ve hk'e le, tcuh piˇ kaꞈ tcuh maˇ g'a ceˇ. Nyi ma hk'aw kawˆ ve puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi htaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Alexander maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shiˍ leh maꞈ yaˇ taꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ htaiˉ teꞈ huˉ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a htawˇ, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ geh gaˬ leh cheˇ cheˇ veˆ veˆ hpehꞈ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ a mawˬ leh k'awꞈ kawˆ ve ceˇ. Chi pa taw leh, yawˇ ve maꞈ poˍ chi k'oˆ piˇ ve, A lo, chi teˇ g'aˇ k'o kawˆ puiˉ jaˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai lo kaꞈ bon a ve teˇ te ve, g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ k'ai, shu hk'awꞈ nawˉ teˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ lonˉ Alexander chi, Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ Alexander meh ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Nawˬ Alexander meh ve laˇ-oˬ. Nawˬ Alexander meh ve yoˬ law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maꞈ bawˆ kuiˬ k'o g'uˇ suhˍ k'ai. Awˬ hoˉ naˬ tcuh laˇ k'o, haˆ hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ vaˇ vaiˇ te, nawˬ kawˆ leh boˆ a ve tiˉ taˇ te. Nawˬ oˇ hk'e maˇ te gaˇ k'o, nawˬ ve awˬ meh paˆ. Nawˬ Alexander meh leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve, piˉ pa hk'e le kawˆ puiˉ jaˇ ve hpaw vaˬ ve tiˉ te k'o, ngaˬ ve awˬ meh luˬ ve, ngaˬ Alexander jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve, Alexander the Great k'oˆ ve, uiˍ jaˇ ve Alexander k'oˆ ve awˬ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ haꞈ haˉ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve. Nawˬ hk'a leh Alexander meh leh hk'e kawˆ puiˉ jaˇ ve piˉ pa hk'e le ve awˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ meh pa k'o paˆ, maˇ pa k'o nawˬ ve awˬ liˇ paˆ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh maꞈ yaˇ chi g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ meh htaꞈ a shu meh laˇ ve le. Maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ Alexander tehꞈ a shu meh piˇ a ve le. Awˬ pa awˬ e meh a ve, shaꞈ shaꞈ ma meh ve, htoꞈ ma pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ Alexander hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ dawˇ leh meh ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve taˇ heꞈ k'o a htoꞈ ma le kawˆ puiˉ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ meh pfuhˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ meh meh puiˉ jaˇ ve chaw yawˇ ve taˇ heꞈ yawˇ k'oˆ ve yawˇ ve a nyi leh meh puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui pa liˇ chaw kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ ve pa liˇ chaw pehˆ pehˆ taˇ ca dawˇ, nawˬ taˇ ca te a, nawˬ ca te a k'oˆ leh nawˬ te ve a nyi leh nawˬ awˬ meh meh baˬ laˇ ve, awˬ meh meh puiˉ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˍ leh chaw mawˇ lonˉ hk'a gaˬ kaꞈ le, muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˍ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ meh meh piˇ a ve pa taw, yawˇ ve awˬ meh tehˬ tehˬ ve htaꞈ leuˉ leh yawˇ a kuˬ ve awˬ meh tiˉ meh tawˆ la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yawˇ a htoꞈ ma pa taw chi hk'e te meh ve le. Yawˇ chi hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve pa taw, tawˇ pa haˉ k'o k'o neˬ maˇ ehˍ hk'ehˍ k'oˆ lo naˉ ne le. Ehˍ hk'ehˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve yawˇ ve te ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ ve maˇ heˆ, meuˇ k'aˇ ceh hpehꞈ ve le. K'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi hpaˇ hk'a dehꞈ maˇ heˆ. Ca taw ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve meh laˇ k'o taˇ ca lehˬ le. Ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve awˬ meh g'a laˇ k'o lehˬ, nawˬ hk'a dehꞈ maˇ heˆ ve chaw hpehꞈ ve, nawˬ puiˉ a puiˉ a shiˍ k'o shiˍ a, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve hk'a peuˬ chi hk'a dehꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ leh meh piˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. A shu le k'o Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve awˬ meh. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ tehˬ na k'o yawˇ hui chaw Hpaˍriˍsehˇ maˇ heˆ aw. Yawˇ hui chi awˬ meh meh ve chaw Haˍbaˍriˍ le, Haˍbaˍriˍ tehꞈ meh ve ceˇ. Yawˇ hui chaw Haˍbaˍriˍ tehꞈ meh ve. Haˍbaˍriˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh awˬ chawˇ te ve chaw. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw. Chi pa taw yawˇ hui chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ heˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ na ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw Haˍbaˍriˍ tehꞈ meh ve ceˇ yawˇ hui g'aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ chaw a htoꞈ ma le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ tiˉ te leh shu a k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ g'a ve chaw k'o maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ k'oˆ piˇ le. Yawˇ hui htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ tehꞈ meh piˇ a ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hui chehˇ ve chaw, shu aꞈ maˇ pawˇ ve chaw, shu aꞈ maˇ hawˍ g'a ve chaw tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ cheuˬ ve, yawˇ htaˇ ceh tiˉ daꞈ ve, yawˇ ceh tiˉ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ce ka g'a ve k'oˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ kehˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ piˇ ve. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve chaw, yawˇ hk'aˇ yawˇ kehˬ chehˇ ve chaw tehꞈ shu k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve, chaw tanˇ laiˉ chi ma geh yawˇ hui pawˇ maˇ g'a. Chaw Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ moˍ chi, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ maˬ tiˉ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ceh cawˬ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu piˍ Maˍlaˍhkiˆ ve awˬ co-e peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu suhˉ ve awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ, shehˆ awˇ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, Moˉseˍ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh k'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ chi ve htaꞈ le hk'a biˇ g'awˬ hpu te hpoˆ a leh hk'a leh, le awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 613 maˬ hk'a gaˬ k'awꞈ te hpoˆ leh, oˇ ve htaꞈ ce ka leh, oˇ ve htaꞈ na yuˬ leh, oˇ ve htaꞈ na yuˬ leh teˇ g'aˇ k'oˆ leh, oˇ chi teˇ g'uiˬ lehˬ Haˍbaˍriˍ hpehꞈ ve mehˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te leh meuˇ daꞈ jaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ ve mehˬ pa taw, venˇbaˆ yaˇ awˬ chawˇ taˇ te le, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'e ve le, venˇbaˆ yaˇ hk'e ve meh maˍ laˉ hk'e ve chi hk'e chaw maˇ daꞈ ve chaw awˬ chawˇ taˇ te. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ na, maˇ g'aꞈ te g'a ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ yaˇ shawˍ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh meh maˍ laˉ hk'e te shawˍ leh shawˍ baˬ ve, shu htaꞈ shawˍ baˬ ve, yawˇ hui ceh tiˉ chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ shawˍ ve, yawˇ hui ceh tiˉ daꞈ ve tehꞈ shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui ceh tiˉ kehˬ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ tehꞈ shu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yawˇ hui htaꞈ meh piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o, yawˇ hui ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve teˇ Haˍbaˍriˍ tehꞈ meh a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh Hpaˍriˍsehˇ tiˉ k'oˆ k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw tuˍ hpfuhˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve hk'e nawˬ hui te a ve kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw k'o chaw tuˍ hpfuhˇ hk'e awˬ kuiˉ awˬ behˬ cawˬ a ve k'o, hk'aˬ hk'e ce le k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ nawˬ ve awˬ pa e htaꞈ yawˇ yaw yaˇ te-oˬ. Awˬ pa e htaꞈ maˇ g'a hkeu maˇ g'a deˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ a ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ k'awꞈ te tawˆ le k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ te piˇ kuiˬ te piˇ cawˇ ve awˬ bon ca cawˬ a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ k'o te piˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ liˇ k'awꞈ te teh ve, oˇ ve htaꞈ kawˍ baˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e chaw yaˇ teˇ g'aˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ mehˍ. A ciˉ ha k'aˉ laˇ mehˍ, caˍ laˇ tawˆ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ a kaꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, nawˬ g'a te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ ngaˬ G'uiˬsha piˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ kawˍ baˬ te a k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ ga piˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, chi hk'e ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teh leh awˬ hk'aw leh, ce ka chehˇ ve chaw teˇ moˍ Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi ve Liꞈ hpu hk'aw lo, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh vawˆ chi taˍ leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te, shu htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ cheuˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ puiˉ ve chaw ceh tiˉ shawˍ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ tehꞈ meh puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yaw ve k'o, yaˍ jaˇ a leuˉ te laˇ ve taˇ heꞈ k'o, maˇ hawˍ a laˇ k'o, oˇ Hpaˍriˍsehˇ yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, chaw cawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve yaw ve a nyi leh a chi hpaˇ ehˍ hk'ehˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi yawˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ te maˇ g'a ve, hk'a lehˬ yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve hk'e le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ chi ve Hpaˍriˍsehˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve ceh te leh awˬ hk'aw hpawˇ k'o maˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi ma hk'aw k'o maˇ daꞈ maˇ kehˬ te leh awˬ htaꞈ hpawˇ k'o daꞈ ve te ve, awˬ hoꞈ ha te ve Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw tuˍ hpfuh htaꞈ tehˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ meh k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ve chaw kaˬ lo ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ pa awˬ e meh laˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ pa taw k'awꞈ meh, awˬ meh g'a k'awꞈ kuˬ hkanˍ ve awˬ teˇ ceuˬ. Ngaˬ awˬ k'o k'o yaˇ ehˉ htaˇ k'o laꞈ ma peuˬ chawꞈ ve, laꞈ ma peuˬ chawꞈ ve pa taw leh, laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'uˇ nyiˉ teˇ maˬ te leh hawˆ te leh laꞈ ma peuˬ chawꞈ ve tiˉ te ve chi pa taw, yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh, le, Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve chi maˇ shiˍ le. Aˉ moˍ nyiˉ k'oˆ ve le, aˉ moˍ nyiˉ. Awˬ lawn k'o g'uˇ nyiˉ a, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ naˆ k'oˆ k'oˆ lehˬ nyiˉ k'oˆ k'oˆ lehˬ te k'o g'uˇ nyiˉ a, g'uˇ nyiˉ kaꞈ laꞈ sheh k'ai ve teˇ hpaˍ k'o aˉ nyiˉ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o yaˇ nyiˉ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o aˉ moˍ nyiˉ k'oˆ ve, g'uˇ nyiˉ a pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ a pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, hpehꞈ ve taˇ heꞈ a cuˇ leh kuˬ ve Hpiˇliˇmonˍ tehꞈ shu maˇ kuˬ ve le. Chi ve uiˍ la htaˇ teˇ k'o nawˬ hui maˇ shiˍ naˉ. Chi pa taw leh, yaˇ nyiˉ k'oˆ ve nawˬ hui maˇ shiˍ, aˉ moˍ nyiˉ k'oˆ ve nawˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ ngaˬ ve taˇ heꞈ a pa taw kuˬ taˍ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ meh chi ve awˬ hk'aw leh, awˬ pa awˬ e meh laˇ ve k'oˆ ve, shaˍ shaˍ ma meh laˇ ve k'oˆ ve, aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ a pa taw g'a meh hkanˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve law. Chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 19 tehꞈ 26 hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ shu tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw tcuh yaˇ maˇ heˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ yoˬ le. Hkui shuˍ nyiˉ teˇ maˬ teh leh htaˇ to te dawˆ pehˇ leh pehˇ te leh mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hpaw e ve hk'e le, hpaw e ve chaw teˇ hpaˍ chi aꞈ tiˉ awˬ venˇ lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ leh bon maˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ maˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ maˍ ve, awˬ lawn k'o Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ k'awꞈ maˍ k'awꞈ te leh hk'aw leh, aꞈ tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw cawˬ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve chaw g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ k'ai tcuh ve, Baˍnaˍbaˆ yawˇ ceh tiˉ maˇ k'awꞈ k'ai, Taˍsuˆ venˇ lo chehˇ ve Sawˉluꞈ htaꞈ k'awꞈ ceh ve. Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi oˇ teˇ hkui yawˇ nyi ma pa leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la-oˬ, bon kanˉ hk'a leh maˇ te sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍnaˍbaˆ chi nyi ma pa leh chaw suhˉ hpehꞈ la ve Sawˉluꞈ meh ve Pawˇluꞈ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ veu laˇ leh awˬ hk'aw leh, aˬ tiˉ awˬ venˇ lo k'ai ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ teˇ hk'awꞈ chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh te aˬ tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ kuˬ tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, aˬ tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve shu g'a kuˬ hkanˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hui ve awˬ meh maˇ heˆ aˬ. Yawˇ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh, yawˇ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ cuˇ leh shu kuˬ ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui taˇ heꞈ teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Taˇ heꞈ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Taˇ heꞈ oˇ ve lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ ve taˇ heꞈ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve k'oˆ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ chehˇ a leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve, chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ naˉ. K'o yaꞈ nyi k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ te leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh ngaˬ hui maˇ g'a na. Chi pa taw bon htaꞈ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ shawˉ tu la k'o leh, aˬ htoꞈ ma te tu la k'o leh, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ, yawˇ ve bon hkawˇ awˉ lawˉ peu hpaw ve le. Bon htaꞈ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ ve shaiˍ k'o mvuhˇ shawˉ hpaw k'o hpaꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ ve ca ni ka k'oˆ ve shaꞈ hpaꞈ lonˉ bon maˍ zuhˇ sha te leh hpaw peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ hkawˇ hpaw leh shaiˍ hpaw k'ai ve, shu oˇ hk'e te bon ca ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, Liꞈ hpu g'aw ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon hkawˇ na ve teˇ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ kaꞈ bon hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chaw, a tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve nyi ma pa la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ te te k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ taˇ k'oˆ mehˍ, yaꞈ taw a mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le le awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ maˇ cawˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yawˇ chaw hpawˇ poˆ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ geh hpaw hpoˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ a shu teˇ ceuˬ hk'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ ceˬ cawˬ ve law. Oˇ hk'e ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ shaˍ la awˬ taˍ pehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ a htoꞈ ma loˍ le, teˇ g'aˇ a htoꞈ ma loˍ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ga daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a htoꞈ ma hpehꞈ le. Haˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ ve, chi hk'e ceh ceh meuˇ daꞈ ve chi pa taw yawˇ hui haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve a nyi leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shu Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ ve haꞈ daꞈ puiˉ ve htaꞈ nyi leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, paˇ g'uiˬ g'aꞈ pawˇ k'aw ve ceˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ pehˇ ma pehˇ hpoˆ hk'a shuˍ teˇ geh hpaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui geh lo cawˬ ve teˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ le ga daꞈ puiˉ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le hpoˆ ga ve, chi hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, awˬ chawˇ te ve le. Bon lawˬ, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve k'oˆ chi ceh a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve. K'o awˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui chi teˇ nyi le pawehˇ caˇ ve ceˇ, pawehˇ cawˬ caˇ ve. Pawehˇ cawˬ k'oˆ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ chehˇ ve hk'e a pehˉ meuˇ g'ehˬ ehˉ teˇ kaweh leh hkaoˍmonˇ teˇ deˬ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Laˇ fiˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ nyi le le yawˇ hui teˇ geh caˇ tuˬ pehˬ caˇ ve k'oˆ ve, nawˬ cawˬ ve caˇ tuˬ yuˬ lawꞈ, ngaˬ cawˬ ve caˇ tuˬ yuˬ lawꞈ, teˇ geh hpaw hpoˆ keu taˍ leh oˇ kaˬ lo pehˬ caˇ ve, hk'a shuˍ ehˍ g'a caˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ oˇ hk'e te ve pa taw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Cawˬ ve chaw k'o haˆ laˬ leh mehˬ ve caˇ tuˬ yuˬ laˬ k'o, yawˇ teˇ yawˇ awˉ lawˉ peu teˇ geh haˆ pehˬ caˇ shiˍ htaˇ leh hk'awꞈ nawˉ k'o, haˆ caˇ peuˬ a k'o, caˇ tuˬ pehˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ g'a caˇ ve k'o maˇ g'a caˇ-oˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ de ve nawˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, choˬ kaˬ lo chi hk'e ca te la ve, baˆ ca te la ve laˇ. Nawˬ hui ve caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ aˉ hk'awꞈ hk'a bvuheh caˇ, choˬ kaˬ lo yuˬ laˬ ve caˇ tuˬ k'o, haˍ kaꞈ sha kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ teˇ geh pehˬ caˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ leh deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o pawehˇ cawˬ caˇ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chi a pehˉ meuˇ g'ehˬ ehˉ teˇ hkeh ehˉ leh hkaoˍmonˇ ehˉ teˇ deˬ aꞈ caˇ ve k'oˆ ve aꞈ maˇ heˆ. Pawehˇ te a laˇ k'o, teˇ geh caˇ tuˬ yuˬ laˬ leh teˇ geh yuˬ hpoˆ leh teˇ geh caˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o bon pawehˇ te ve aꞈ ca shuˍ naˉ, bon pawehˇ te k'oˆ lehˬ, bon pawehˇ te ve k'oˆ lehˬ teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ hpoˆ ga piˇ ve g'a cawˬ ve. Oˇ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw k'o hk'a peu-eˬ yawˇ shaw hpoˆ leh hk'a peu-eˬ yawˇ hk'e te pehˬ caˍ piˇ, yawˇ tiˉ hk'a peu-eˬ caˍ piˇ taw piˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ teˇ maˬ te yoˬ k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu taˇ yuˬ tawˆ tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, nawˬ yehˬ hk'aw htaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ yehˬ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ yuˬ hpoˆ laˇ choˬ kaˬ lo pawehˇ teˇ maˬ te te, yuˬ hpoˆ laˇ yuˬ hpoˆ a ve awˬ ceuˬ chi aꞈ, Haˍ kaꞈ shaˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh pehˬ caˇ ve, chi pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ ha pa teˇ pawˆ a pehˉ meuˇ ehˉ teˇ kaweh leh kaꞈ mvuhˇ ehˉ teˇ deˬ caˇ ve, oˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ caˇ ve htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˍ daꞈ ve cawˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve chi hk'e le ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh po htoˇ po htoˇ po htoˇ chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e te ve a lo lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ mehˍ chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ a tiˉ awˬ ve awˬ hk'aw lo chi k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ g'a meh hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, chi hk'e le ve taˇ heꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ca k'oˆ ve, g'uiˬ yaw-aˬ taˇ ca k'oˆ le. G'uiˬ yaw-aˬ taˇ ca k'oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ meh shu meh piˇ shu kuˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pa e meh laˇ ve shaꞈ shaꞈ ma meh laˇ ve awˬ meh maˇ heˆ. Nawˬ ve k'oˆ ve yaw ve, nawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve, nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh nawˬ aꞈ kuˬ ve awˬ meh chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ meh yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ meh a shu meh laˇ ve le tehꞈ ngaˬ awˬ lonˉ ma chi htaꞈ te ve k'o chaw, nawˬ pa nawˬ e ngaˬ pa ngaˬ e meh laˇ ve shaꞈ lonˉ meh laˇ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Shu nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ kuˬ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ yaw chehˇ mawˬ le. A tiˉ awˬ ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ yawˇ coˇ caˇ leh te chehˇ ve pa taw oˇ hk'e te kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ kuˬ gaˇ k'o, chi hk'e ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve g'a ponˬ laˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ yoˬ. Teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve teˇ haˉ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw daꞈ ve awˬ nyi suhˉ htaꞈ g'a ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh a shu meh laˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ meh lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ meh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu kuˬ taˍ ve awˬ meh lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, oˇ hk'e kuˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ shu kuˬ tcuh gaˇ k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh te maˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve yoˬ. Htaꞈ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ g'a te htawˇ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ, kanˉ te kuiˬ hk'aw chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh te ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui g'a ve hk'e le, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a ve hk'e ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon g'uiˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ leh ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh, yehˬ k'a htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, caˇ mehˍ ve leh zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, chehˇ sha ve awˬ bon G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ heˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ maˍ piˇ leh ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a, hu maˇ g'a, awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai luˬ ve sheˆ ve hk'aw lo maˇ gaˬ leh, Co caˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haˍ yaw haˍ maˍ haˍ shehˆ haˍ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, chaw daꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, yehˬ k'a awˬ bon g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ k'o kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ piˇ nyiˇ piˇ shehˆ piˇ awˇ piˇ juˇ la chehˇ ve meuˇ lo, meuˇ taˍ peuˬ k'o, zuhꞈ muiˉ a chehˇ ve paˇ sho-eˬ hk'aw hk'aw, zuhꞈ maˇ k'awꞈ k'o, mvuhˇ naw yehˬ lo, bon hkawˇ na chehˇ ve yaꞈ tcuh, bon hkawˇ yoˬ k'o, g'uiˬ yaw tuˬ ceh, g'uiˬ baˬ yaw baˬ k'o g'uiˬ chehˇ ve haˉ haˉ. Oˇ yaꞈ taˍ ve laiˉ hk'awꞈ taˇ htawˇ bon maˇ g'a, nyi ma hk'awꞈ maˇ geh. Awˬ htaꞈ hk'aw lo ceh daꞈ ve a naˆ k'a shiˍ Hkriꞈ yaˇ laˇ. Liꞈ hpu teˇ hk'awꞈ hpaˇ ve shehˍ hk'e tawˇ g'a, na g'a jaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi laˇ ve tawˇ htaˇ hk'awꞈ g'a tuˬ laˇ. Shu awˬ pon baˬ piˇ-oˬ laˇ. Chaw suhˍ Hkriꞈ kuˬ hkawˇ taˇ yaw chehˇ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, laꞈ sheh maˇ nawꞈ, naˍ paw paw leh maˇ gaˬ. Teˇ ve maˇ mawˬ, yawˇ ve heuˆ maˇ peuˬ, laꞈ sheh hk'a wehˆ gaˬ ve ve heˆ. Yawˇ k'oˆ yawˇ ceˇ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, mehˆ mvuhˇ naw ve hk'e hpehꞈ haˍ. Shu awˬ pon nawˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ nyi ceuˬ teˇ g'aˇ piˇ peuˬ ve htaꞈ ceh g'awˬ nyi. Oˇ yaꞈ taˍ ve laiˉ hk'awꞈ taˇ htawˇ bon maˇ g'a, nyi ma hk'awꞈ maˇ geh. Awˬ htaꞈ hk'aw lo ceh daꞈ ve a naˆ k'a shiˍ Hkriꞈ yaˇ laˇ. Liꞈ hpu teˇ hk'awꞈ hpaˇ ve shehˍ hk'e tawˇ g'a, na g'a jaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi laˇ ve tawˇ htaˇ hk'awꞈ g'a tuˬ laˇ. Shu awˬ pon baˬ piˇ-oˬ laˇ. Chaw suhˍ Hkriꞈ kuˬ hkawˇ taˇ yaw chehˇ. Teˇ piˇ nyiˇ piˇ shehˆ piˇ awˇ piˇ juˇ la chehˇ ve meuˇ yoˬ lo. Meuˇ taˍ peuˬ k'o, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve paˇ sho-eˬ hk'aw hk'aw, zuhꞈ maˇ hk'awꞈ k'o, mvuhˇ naw yehˬ lo bon hkawˇ